Ora ku bo bisa mi ku bo ta namorá di un hende ku ta den un otro relashon, laga mi bisa bo ku bo no ta namorá. Pasobra e persona ei no ta emoshonalmente disponibel. Bo ta namorá di un hende ku no ta namorá di abo. Pasobra amor no ta den un relashon ku otro hende. Amor ta den un relashon ku i ta deseá únikamente abo. Asina ta, ora ku bo bisa mi, mi ta namorá di un hende ku tin un relashon ku un otro hende, laga mi bisa bo ku bo ta den un herida profundo i ku bo tin ku hasi bo mes e pregunta, Kiko den mi ta hasi mi pensa ku ta korekto pa mi ta energétikamente konektá ku un hende ku no tin ami komo su prioridat? Ora bo por hasi bo mes e pregunta ei, esei ta e momento ku bo ta kuminsá e biahe di sanashon pa redeskubrí bo kurason. Pens'é.